Pini berta nang paklang pon peprang kardom Karbi anglong. TK News kelang ara tutuma phan nili berta thana bang phipen moromi phangchu phipen si berta nang paklang ponikpo. Pini phirang kepen ai pale berta arjupon pamesina. Difu Government College along Amen kache thabdun long letum kache song ni thom kechok Karbi anglong district hini ariso ijangatung Difu Government College along lokachari ning ke hangatuma phan Amen thapon pete datum kache song pon kedam tang chitini phai ingkoi arni pen kache song pang chengpol si patumi chitini phai ingkoi rahini anke nithom ke choklo kache song pon nithom chokdet ta Karbi anglong autonomous council education atum pen thang aberta ka videta jok chitini phai ingkoira ke thom arni pen ke Karbi anglong autonomous council ageda thengnu si chesong pon popusi ning kipung ning dupen ning je pon rinti lapen amen ke thapon pe atowa phan an ke amen thapon lagmiti ke kachesong ing ton pon pe pusi kachesong alu charli ao somara tumpen ning je pon news text report TK News Prangse ini lada terangkai bitung untuk hansame labang so kaca song along nanti pale itu napot ini tum Karbi locali song dan same nanti tum pana kiro pe pajero lasi pinian ni thoman chok elo setame studena tum akisung aputhak Karbi anglong council tum thangta lada reaction avelang pamo hejong ni tum arjulong lo student union society tum pen council along iam jogot sing aphan alang li nang hang sedam lopu sidame inuda iam alam kaning je od doma ke long fet nang po da ke long li polam masya velo athe mane Karbi anglong long ao somar atum judi Karbi anglong long ama chali long le pute da ke acquisition masya velo la ke nili matha da mateng lo pute nang athe mane Karbi anglong autonomous council ito hanang pilo pupen ladak itong long education non MSc election na doda pupen student pan pinarsi education facilities puno pinijata velang ako laso ka jisong itum aningkan bang na jisong nang ver lasi penaba bangke Karbi anglong nilitum ahok lo nilitum patumi dame press sumta bang lo patumi dik tumta bang lo tame council hin met pinarsi jar reply ta velang lasi ni ke direct o Karbi anglong autonomous council lo pupo nilitum ka jisong azur kangtang ke penap anarlo alang litum theklam long po Shan long lisin litum ladak donang krong lo asi nilitum ke ladak ke kitu ahem pen leke bang ali sok sak kitu family side lo sin nilitum ke ladak admission long le pulutin nilitum han ladak college ke bita le vedelo nilitum nilimet hang sitame nilipai ladak Difu power house long han to jorjot tan sin nilip han college nang padun sin nilitum ladak admission long bek nei pusin nilitum Langfer constituency angkang kluidung kedam atowar kahino parpeka jok rat kisung pinpur dam me kedam tang election ahut penta BJP sarkar ke jasemet towar development asai kedeng lapen sabka vikash po alam ke kluidung araratum ke alam si arjulong chotlo bonta asaya bangke theglong le kedam tang MSc election ahuta MSc Ramsing Timon kaningje niliphan nang pahailo pulote mesena towar nang PG po alam chakai konatlo non ke kidam tang MSc election alang li high det tan non ke election nang kile thu anlo bonta khluidung arat ke non puanta kaching thodun thek thelang kupia pot sarkar pentom nang kile lema mate MSc Ramsing Timong tong khluidung arada phan kilangon elo puta hada karada tumpen ningje lapen mesen atowar nonamat nang selam pipe pulote non ke bangji MSc election ke vote nang jogje pusi harda karada tumpen ningje pon news tech report TK News
pini berta puan si kangton iglo kardom